Monyerero oye! Monyerero oye! Ndaito oteba iga. Ena chirega iga. Kurumambi na bwate mekutano. Mukutano mutangani ena bwate n'abantu baru Nairobi rero mambya ase mheshimiwa mtama msimye balenge na bishop esenge ncho yechikanisa kya obokora kyanse goje. Chikanisa kiri akonyora kibwato obokora nga nabonkorwalia ekerema okuminga ekerema ngiri kibule twa ekenyoro onye ko tebingo korole miujiza murwali ekyano ene na egene tinga akole abwene chi contractor chego chi contract jabo na nyole chi contractor chinde ne chinkora echinde chikokolega asiyembeo tebe pale kuruga iga ekor Simba Monyerero wachi konyirika jire pale hiyo takole tiki hiyo lakini bahakani mekole hiyo tikabono bate hii deni tuwa nyorobis yalenge 1.6 billion ngaba sadi naba kungubani ebalenge gotamana 1.4 billion Bono baiwe twagonya gonjuka nao kwenda tule senate twaligirie senator ahirege nteki achikobolia ngoba tebiga tige senator ire amadeni yobokora tingwakana kinakire nchemno mugabano ino ntegete tugambe amangana magi etugoye ituborero tugobe takisindani igaiga nekisindani chonsi kigo chikobetwa kale obokora bwalengo bakolete elieme baenda baliona babwata babita amachi ekwende gendo keke engombe babeki orulero and my officers, the chief officer, you are here, the minister, you are here. These are warning. More any animal ngombe neosi kwa ebu elieme lazima tumaenga ki ndibuate ke usinde kolete sababu ki etabuate ki you must tell us the reason why elieme lita kolete sababu nalitura boli umuntu olete elieme kusena amachane osebona kuse ngombe neliteba lazima tokolera abantu baitegaza mugo twaka n'umushahara nane toyimoke twanze kuiba amaliyoko yekyome an officer because ebyashara binabiyale ngoro munganjire nabo omwana ogo karo omwibi n'omwibi Simba obudira abantu nje tindabuta muntu mpaka no eno omwana inoyo omulenge gaigolenge Clark emechanda abwate nerebye kubwate ono mubeko ororo ositikatika inkwa emuganeti nzigana nabayi mutegete abayi bangose atebi abayi byabangaki mbayibete nanda abandi mimaite mbarororo na nche nkoba minyokire na amanyire baonjokire Oye baengo ibe mbegu y'engombe bako ibe mbegu y'engombe kane kibesa batei akiaba ngina mu wanja tokolegas omwelio abana baitu beje pikipiki daite masabu egasi eno negasi engia tomoja ni tobe yamu ekine kinaboli ekiombe mneke nje ninde tayari ayo mheshimiwa Monyerero ndangeli ngorere abana bali baminto
akafundraise achari ndige nusu milioni orino ane 200 echine chipigisa ano ibero mokorera na inmwe ke biashara nanje kingende waka ne school fees abana basoma nyagitali cheito ntoke a system nere to kubeka na libata agendere kuiba malioga nyagitali tuingwana ine iko my brothers onye manyomo ndikago so igurugani oibe betri ye sola na ndi mu manyete no mu murabwe kenyuruga ya mumutiye yani mogane tinduga kibosongo ndububaza nje kolenda kwerendega abaibya bagose mu bamanyete ospidi nara ospidi mubwente mwena ne lieta tonyora abantu abakuiba chitaya echi tokobete sindani esenge nchubwa yoborwaire bwomunwa no bweyendo kiye ne chinsanku ne bitingiro chombe chino tikachibetwe sindani kando necho embegu echanse kwenano ande natebire abantu banrazima bange ebintu birimwanga tenga twachire mubaracho twarwalira ichombe 200 ngo kuburi muntu ki omonyene ngombe ningo tai muntu ne kwenzo kurwalira ngombe no enechi lazima tonyole elieta esa location ya idea ye ne chombe mo wanja boy na liyoto ekero to isara service na bongoli jaba na funsi no ene 200 ku university bawakira umongina njengo wakurobizie gaba engombe yawo njarwale tu umongina okuranga ngombe ki engonde itwanye mutega mo wanja boy yara bono tinko bakerasi igo Madam Chief Officer and the CEC, your work is cut out. Make sure there is a form for every farmer. We must gather that information for us to get things working. Igo na abaire gasi. Make sure kwamba there is a name, contact, animals. Onye kebusi nkabe tusindani. Onye esese njabe tutwege elyogolia rabis. Onye mboli ni na tuko wake romo na usomo gako denga yecho mbekia nenkia rawati tukuki sana kaliko obunobo babodi na albaire mbegu yeye watajua mnolega iwadere mtajua mjui abantu abakiba ruro bisuna balega allowance ne tuko banke ko lanje ka kitaba allowance na ndi muhimu na ndi murage ni kibesikie amaliyo abana bantaba bate nga batigire bibe Arati